Taakani kommunimi. Uummalluttuuvoq. Rullestolimi paganiikkallaarama issiaannaavittuugama. 65-inik ukiulik Niels Lyberth inunnguutsiminik uummalluttuuvoq. Ilisimatinneqarpunga ila meeraagama soorunami naluara ila sunaasoq qamaniittoq. Asanninnerannarmik atugassatut paasinikuugaluarakku. Nielsi uummalluttuunermi saniatigut aamma qaratsaminik taqqaminik arlaleriarluni milittoornikuuvoq pitsorluutigilikkaminik aammalu noqartalersimalluni. Uummalluttuullunilu eqqarsaatit imaannaaneq ajorput. Qaqugu qanoq pisoqassava? Ingammik nalunngilara ila inuppassuit uummaminnik unittoorpallattartut tusaamasarlugit. Taava inuuneq kaavittuarpoq qamani ila uangami ila. Taamaaleriataassaanga qanoq sillimatigissaaga, sumut sillimassaanga ila. Uummammi ippigisaqartoqartillugu sillimasussat tassa uku nakorsat sinerissameersuusut ulluni makkunani Nuummi uummalluutit assigiinngitsut pikkorissarfigileruttorpaat. Nuummi nakorsiartarfimmi nakorsap pikkorissarnertik sulinerminni iluaqutaassasoq qularinngilara. Annertunerusumik uani skadestuemi inuit imaat perulutsillit takkukkaangani iluartorujussuusarput sukkanerusumik paasisinnaallugu ilaa qanoq ingerlariaqqissuugut. Massakkut arlaatigut katsorsarpallattariissavara immaqaluunniit ingerlateqqissavara unitsillugu. Uummatikkut nappaateqarneq ilaqutariinni kingornuttigaakkajuttarpoq aammali pujortarneq ajoqutaasarluni. Taakkuali saniatigut inooriaaseq allanngornikorujussuugami ukiut kingullertigut ukua Europamiusut inooriaaseq assingunerulernikuugami. Taama isumaqarluni nerisagut allanngornikuupput, timersorpallaarunnaarluta immaqa biilernerulluta. Tassa soorunami inooriaaseq peqqinnarpallaarunnaarami aamma taanna aamma peqqutaasupilussuuvoq. Nielsi suli angerlarsimavoq. Inunnguussilerneqarsinnaagami aamma. Pitsorlussinikuugamilu angerlarsimaannangajattarpoq. Taamaattorli naammagittarluni. Allanngortissinnaanngisakka akuerinnartariaqarpakka. Allanngortissinnaasakka allanngortinniassavakka. Nakorsaq aamma illit isumasioqatigiinnermut aaqqissuussooqataarutinnittut tamassa. Uani soorlu uummalluttuuneq ajornartorsiutaaleraluttuinnarpoq, kisitsisaatigineqanngitsoq nalunngilara. Kisianni sutigut una ajornartorsiutaaleraluttuinnarpoq? Tassami siullermik ila uummat nappaat assigiinngitsut amerlasoorpassuupput, ilai takussaanerullutik, ilai qaqutigoornerujussuupput. Kisianni uku takunerusartakkagut soorlu napparsimmavimmut ingammik sulisuulluni nakorsatut. Uummatit taqaanni milittoornikut imaluunniit uummammi tilleruluttoortartut imaluunniit uummatai nukillaaraluttuinnartut, tassami uummat nukiugami ila taava tillerneq nukilaappallaaleriartuinnarluni. Tassa sorliit ajornartorsiutaaleraluttuinnarpoq, aalajangersimasoqarpa soorlu nakkutigineqartunik una ajornartorsiutaaleraluttuinnarpoq? Tassami inuiaqatigiit amerlavallaannginnatta, taava ukiumi ukiumi soorunami allat nikerartorujussuusarput, ukiut ilaanni ikittuusarput inuit soorlu taqamikkit milittoortut, uummatit taqaanni milittoortut, kisianni ukiut tulliit immaqa amerlasoorpassuusarlutik. Kisianni uku aamma takussaaleriartortarami kingullertigut inuit inuusuttut tassa 30, 40 missaanni ukiullit allat aamma uummatit taqaanni milittoortalerlutik. Suna peqqutaaqataasinnaava tassani? Una soorunami pingaarnerpaavoq ilaqutariit iluanni nappaat taanna ingerlaarsinnaagami tassa kingornuttakkanut, kiinnitsinniikkami taanna inuit ilaat piigamik taanna. Taava soorunami aamma una pujortarneq ingammik peqqutaasupilussuugami aamma. Massakkut taava isumasioqatigiippusi nakorsat 40 tungaanoorpusi amerlasoorpassuupput tassami eqqarsaatigissaanni. Taanna ilissinnut qanoq iluaqutaasinnaava? Tassa una isumasioqatigiinneq Nakorsat Kattuffia Grønlands Lægeforening ikiortigalugu ingerlapparput massakkut. Una pinerullugu paasissutissat nutaat pisariaqartittaratsigit nakorsatut. Nakorsaagaangat pikkorissuugaluarlutik kisianni pikkorissuarsinnaagatta. Taava paasissutissat nutaat pisariaqartittaratsigit uku nunarsuarmi misissuinerit amerlagamik annertutillu nakorsaatit, katsorsaatit assigiinngitsut nutaat saqqummeqartuaramik. Taamaasillutik pikkorinnerulerniassagatta taakku uku isumasioqatigiinnerit ulluni makkunani ingerlappagut. Nick Duelund, sulilluarisi qujanarlu takkukkavit. Qujan.